ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Lubis Simamora Tereni Siregar, Kak. Udah follow room kita dan juga udah. Oke, terima kasih untuk seluruh perhatian, untuk para peserta yang telah hadir di room edukasi kita di sore hari ini. Seperti biasa, Amang Inang, room ini akan kita buka menjadi room edukasi, di mana di sini kita mempelajari dan memahami, ya, mengenai adat-adat di orang Batak. Dan di sini kita membahas tentang nama adat dan budaya Batak ini dalam upaya untuk pelestarian adat dan budaya Batak. Oke, jadi kali ini masih dengan permintaan dari peserta. Ya, tema hari ini masih permintaan dari peserta, Amang Inang. Kalau dua minggu kemarin ya, minggu kemarin ada permintaan dari peserta berturut-turut, ini juga masih permintaan dari para peserta. Jadi untuk Amang Inang di sini yang mau membahas ya mengenai adat dan budaya orang Batak, boleh juga nanti request di kita, Amang Inang, mengenai tema yang akan dibahas ya di room edukasi kita di sore hari ini. Oke, sebentar aku akan tampilkan di sini permintaan dari para peserta. Ya, jadi ada permintaan dari Jitar Siagian. Host, kalau boleh judul berikutnya, host, mangain anak manang boru, boha tata cara pelaksanaannya. Terima kasih untuk Amang Jitar Siagian untuk requestan tema yang akan kita bahas untuk di sore hari ini. Oke, jadi yang akan kita bahas di sore hari ini bersama dengan orang tua kita, yaitu sebagai berikut. Aku hilangkan dulu green screen-nya, Amang Inang, di belakang ya. Satu, dua, dan tiga. Jadi ada permintaan requestan tata cara pelaksanaan mangain anak dohot boru di halak Batak. Jadi mungkin kalau kemarin kita udah pernah membahas tentang mangain marga, ya. Kali ini kita membahas bagaimana cara pelaksanaan untuk mangain anak dohot boru di halak Batak. Apakah nanti persepsinya sama? Oke. Jadi seperti biasa, Amang Inang, di sini kita akan bersama dengan orang tua kita untuk memahami, ya. Dan di sini juga seperti biasa aku selalu sampaikan, ini adalah room edukasi. Pernyataan ataupun sampaian daripada orang tua ini adalah pengetahuan dari mereka yang mungkin ini udah pernah dilaksanakan atau pengetahuan daripada orang tua kita, dan di sini tidak ada pembenaran mencari kesimpulan atau bahkan memperbaharui adat budaya itu sendiri. Saya ucapkan terima kasih untuk seluruh peserta yang telah hadir di room edukasi kita di sore hari ini. Oke, tanpa berlama-lama, mari kita undang orang tua kita untuk hadir di room edukasi kita di sore hari ini, Amang Inang, ya. Horas. Sebentar, Amang Inang, ya. Sekalian aku share-share dulu. Di bawah lah dulu, boru. Lagi mau ngangkat jemuran. Maos do bapatuangku na sada on, holan na adong kegiatan na da ba. Asal naeng nangkok ma hujungkit. Holan na adong ma torus kegiatanna. Oke, bapatua, oke, oke, siap, siap. Oke, sebentar, Amang Inang, ya, kita undang dulu untuk orang tua kita. Terima kasih untuk bapatua. Nangkaning pagi masuk do bapatua tu live-hu. Sengaja ndang iabsen ibana, sai mangabsen ibana sore-sore. Nga huboto. Oke. Sebentar, Amang Inang, ya. Sepertinya jaringan ini. Nga kaluar be emotna. Asik. Emotna holan sisongon i torus, malas amang ida. Pariban awak. Oh. Ya, horas, horas, Amang. Horas Amang Pariban. Siapa tahu Amang calon kades Pariban Niba ning nangkok, boi do tong Amang, ijungkit ma sian toru. Ya, sebentar ya. Ini udah ku-share-share untuk, boru aha do hamu ito, tinggal di dia? Pertanyaan dari Tanah Karo Simalem. Oke, perkenalan singkat dari hostnya. Hostnya bernama Mei Girsang, berasal dari Sumatera Utara, stay di Jakarta. Terima kasih untuk pertanyaannya, Amang Tanah Karo. Sebentar. Apa dia mutar-mutar? Paboa status pariban. Status rongkap ni halak. Tubu ni boru Turnip. Ah, saotik nai tertinggal. Tubu ni boru Turnip. Ya, horas Amang Royal. Horas, horas Inang, horas Inang. Horas, horas. Hera na maol nangkok ate Amang jaringan on. Na tangga na rugot-rugot i do ra ibaen hamu. Na momos i baen hamu. Nga hubaen nian Amang. Baen na Bapa. Boasa ndang boi naik, sian lalap marputar-putar. Ima da Bapa, molo naik haroa tu rom on, ingkon mardongan dohot tangiang do haroa, hera na maol do memang nangkok. Bagi dulu aku, Kak. Oke, oke. Kan marputar-putar. Ndang naik. Ba naik ko. Hold on. Horas, Amang User. Ndang huboto do ba. Dia dope na tuntong. Ndang marnanangkok tu ginjang. Bapa Blue Hairs dope. Oke. Amangboru Desa Adat. Asing. Ai so huboto. Sesuai urutan ya, pas do amang. Disuruh tene kemana? Enak kok pengatuk mau kian. Unang toe tori lambungku amang Simanali on, na rohangku nangkaningan, na gabe jonok. Maol naik da ba, marputar-putar sampe dua hali aha. I do kan, Bapa. So huboto nama huma i. Sinyal do memang agak-agak mendung dison. Horas Ompung, ninna Amang Sultan Daniel. Horas, horas Amang, horas. Ai au, Amang Manalu, huulahon do nangkin nidok ni hosta i, molo nangkok hurum on ingkon mardongan tangiang, ninna, martangiang do au, jadi mandok nangkok. I do haroa ni angka jaringan on. Horas, horas, ito boru Marbun do nate. I do, i do Bapa. Nangkok jo satongkin molo kosong dope jolma, ninna, si hera na marisi, ninna Bapa. Ba nangkok ningku tahe. Olo, olo. Alai molo adong annon jolma, ba tapadabu ibana kan, ninna ma i. Sinyal on do hurang bagak. Oh, pariban on na so olo nangkok amang pariban on. Horas. Horas, horas amang boru. Horas amang, horas amang na tuatua. Horas amang. Horas amang boru, horas amang boru. Enak kali saksangnya Ompung Tarutung. Hah? Masa gabe mambahas saksang? Ya, ada Amang Ara. Tersilap. Dua kursi nai amang, nasi tamulai acara on. Ise ma na mambaen tangiang pembuka te? Amang Ara ma na mambaen tangiang pembuka te, Amang Ara. Ala parpudi au do gabe au mambaen tangiang. Biasa na terlambat do. Mulai nangkaning. Nah, biasa na terlambat do kan. Agak-agak di jonok ni pintu do i. Boli suru annon martangiang, olo do lari. Pas bagian partangiangan tor laho mulak nimmu amang. Olo. Coba ini dulu dia. Share pakai HP itu langgaton. Na lagi sibuk do ra amang, amang aha do goarna? Amang Paton. Nga ro amang Bluher? Ah, apalai lambung ni amang do Bapak Bluhers da. Dia do naeng. Oke, oke, oke. Oh, amang Patan, amang Patan. Do, tinggal amang Patan nama mangundang amang Patan dohot amang Harto. Dohot amang Siregar SM4. Oke. Jadi hari ini ya, Amang Inang, untuk seluruh peserta yang menyaksikan di bawah, kita membawakan tema permintaan dari Amang Jitar Siagian. I ma na mangido judul Mangain Anak manang Mangain Boru, boha tata cara pelaksanaanna ma di halak Batak. Sebelumnya kita ucapkan terima kasih untuk Amang Jitar Siagian yang meminta requestan tema, ya, yang untuk kita bahas untuk di sore hari ini. Begitu juga saya mengucapkan terima kasih untuk seluruh orang tua yang telah hadir di tempat ini, di mana nanti daripada orang tua kita ini, kita akan mendengarkan bagaimana cara pelaksanaannya. Kita ucapkan terima kasih untuk Amang Royal Sinaga, Bapak Bluehers, Amang Ara Amat Taraja, ada Amang Boru Desa Adat Ragi Hotang, dan tim kita Rosmalinda Marbun. Oke. Jadi tanpa berlama-lama, Amang Inang, mari kita mulai. Seperti biasa, seluruh peserta akan kita berikan waktu untuk menjelaskan pendapat daripada masing-masing dan catatan untuk para peserta yang di bawah, ya. Ini adalah pendapat daripada orang tua kita. Jadi di sini kita akan membahas tata cara pelaksanaan mangain anak dohot boru di halak Batak. Oke, tanpa berlama-lama, mari kita serahkan waktu terlebih dahulu kepada Amang Royal Sinaga. Silakan, Amang. Horas, mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di angka dongan naung nangkok tu ruma on, suang songon i ma ia na manangihon sian toru, rap ma hita tutu manguhal hamoraon habatahonta i, taringot hu judul na pinatupa ni inang host, tata cara pelaksanaan mangain anak dohot boru. Alai molo tung pe maralus iba taringot hu judul on, jumolo iba marsantabi, i saluhutna ma hita. na di ginjang suang songon i ma dohot dongan na manangi sian toru. Ai tung dia marhujolo hupudi ba mangkatahon, i na hurang lobi amang, marsianjuan hita asa boi dapot hinalumehekna uang ari na mangihut, tarlumobi ma i marimbar angka luat na taingani, tontu marimbar be do i angka na mangulahon, na mangain sorang magodang. Alai tung pe marimbar be i hita mangulahon, tahaporseai ma i ulahon ompunta na jolo do i, i do iban na tapaihutihut sinuaeng. Taringot tusi maralus ma iba tutu. Mangain on dohonon adong do na mangain sian na metmet manang pe posoposo. Alai na boi maralus ma iba nuaeng taringot hu na mangain sorang magodang. Ala on ma nuaeng dohonon naung hera torop pinarrohahon taringot tu na mangain sorang magodang on. Tarlumobi ma i i sada keluarga naeng marhasohotan ianakhonna hu boru Silaban manang pe hu na so marmarga. Sai jolo ipaondol na naeng parumaenna on manang pe na naeng helana on tu keluargana. Antong molo mangain sorang magodang ma hita i sada boru, adong ma disi na paainhon, laos adong ma na mangain. Ise ma na paainhon? I ma keluarga nangkiningan i na naeng marhasohotan anakhonna hu boru Silaban, na naeng ulahononna ma i marhite adat Batak di ruhut ni parsaripeon ni keluarga na imbaru. Udut tusi ro ma keluarga manang pe nampuna anak, iboan ma na naeng parumaenna i tu hulahulana manang pe hu ibotona. Asa rade roha ni nasida mangain na naeng parumaenna i gabe boruna. Antong songon dia do tata carana? Hot do i sasintongna, sai jolo marhusip do nasida, nasida keluarga, martampuk bulung do i dohonon. Hu ise tinujuna jumolo, dung dialualuhon i, molo dung rade roha ni hulahulana i, hulahulana i pe marboaboa ma hu dongan tubuna. I dung marboaboa ibana hu dongan tubuna, tuturan ni dongan tubuna ma i asa digora na patut sigoraonna tusi, i ma na naeng tulang ni boru sorang magodang i. Suang songon i dohot tulang ni on na gabe haha ni parhundul sorang magodang i. I ma jo na rumingkot molo na mangain boru i. Dung marsiboaboa halak i, dibuhul ma partingkian nuaeng, di sada tingki ro ma keluarga, i ma na naeng nampuna parumaen i manang pe nampuna anak. Ro ma hu jolo ni hulahulana, nunga be dapotna di tonga ni bagas i hulahulana i na marhahamaranggi, suang songon i dohot raja ni tuturna. Adong do na deba, das langsung disungkun parboruonna i, dia do na solot di bagasan rohamu, dia do na gompang di ateatemuna, ninna. Maralus nasida. Laos jolo dipatupa pangainon i aso marsipanganon. Adong do na deba na mangulahon, andorang so disungkun hamu hami rajanami, ala adong do silua ni tangannami. Aha pe annon asa malambok pusu raja i manuturi, sai jumolo marsipanganon hita, ninna. Alai dos do, sarupa do sude tinujuna. Molo dung sae marsipanganon manang pe sebelum marsipanganon i diulahon, ipamanak do parboruonna i di jolo ni natorop. ipamanak dongan tubuna, apala ise ma na nituju ni roham, ito, lae, na naeng pangintubu ni na naeng parumaenmon ninna, dipaboa ma. Ibotongku si anu ma ninna, manang pe hulahulanami si anu ma ninna. Songon i do tong dongan tubuna, ipatangkas do i. Dung dipatangkas, rade do rohami pangidoan ni borunta on amang ninna hu bona suhut i. Alana molo so rade do, torop hita na mardongan tubu. Hot do i borunta di adopanta, i do i, alai nangkaning nga jolo marhusip nasida, alai nang pe di jolo ni na torop dipatangkas do i. Dung i dung rade ninna diolophon. Suang songon i ma dohot hu tulang. Ipatariashon do hata i hu raja ni tuturna. Ibona ni suhutunnami ninna. Nunga rade rohana manggabehon, alai tong do mangido sangap hami tu raja i, asa tuturi hamu hami ninna. Molo dung raja ni tutur maralus ma muse. Ulahon hamu ma ninna hu nasida, hu parboru, hu na naeng mangain on, baru pe asa tulus diulahon. Dung i, dung diulahon i nunga satolop be nasida. Isungkun ma muse ni on na naeng siainon on. I ma na sorang magodang i. Na rade do roham molo huampehon hami marga tu ho, ninna. Molo dung maralus nasida, ni on boru sorang magodang i maralus, rade ninna. Ipaboa ma songon dia ruhut ni i tonga ni keluarga na mangangain i, songon on ma i keluarga on. Molo borhat tu annon dung sae di ulaon on, ingkon dohononmu ma boru songon on ma ho. Dung ditolopi, baru pe i ruma tondi ma. Dung di ruma tondi isulangi. Dung disulangi, diompa ma. Ipaboa ma muse hu raja ni tutur asa dijomput sipir ni tondi hu iberena na sorang magodang i. Huhut do i muse didengkei. Dung simpul ma i sude saluhutna diulahon nasida. Ipagopagoi ma i saluhutna keluarga na mangain i. Paboa naung satolop nasida. Dung satolop nasida, iolophon ma i saluhutna ma na disi ni situan na torop mangolophon i. Suang songon i do dohot sebalikna ia mangain sorang magodang anak. Alai tutu ia sorang magodang on molo anak do di hita sihabatahonta i, lobi umbidang ma muse na laho siontangonta. Ala ni aha do i asa umbidang? Ala na sibuat tarombo do anak di hita. Boi dohonon ia na mangain boru hita, ontak ni bona tulang pe, ontak ni tulang pe na boi do boi singkop i. Alai molo na paojakhon anak hita mangain anak sorang magodang, ingkon dimpos do i sahat hu bona ni ari ontangonta saluhut hu parbinoto, laos marhite i do gorentononta do i i bagas tarombonta. Ise ma na mangain i? Songon i ma amang inang na boi tatariashon niba molo tung pe marhujolo hu pudi. Na hurang dasip rap hita amang patureturehon hera i na boi nidompakhon taringot hu judul on. Udut tusi, mangigil do iba tu hamu angka natuatuangku dongan na dohot di grup on na di ruma on, mambanambai parbinotoan taringot hu na mangulahon mangain sorang magodang i. Sidok boti ma partingkian on pe, pinatampe ma hu inang host. Oke, terima kasih untuk kata pembuka dari Amang Royal Sinaga. Berikutnya di sini kita sapa Inang Ratna Situmeang. Horas, Inang. Halo. Iya. Horas, Inang. Horas, Inang. Jadi ada typingan dari Inang Ratna, kebetulan katanya Inang ini mau mangain anak lelaki Cina. Bagaimana awal. Teman-teman Ellatour Batak Univ di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Univ. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.